Fedrować to znaczy wydobywać węgiel. Możesz łopatą fedrować do woza, na taśma ciepać, byle kaj. Fedrują na dole, no to na dole wydobywają węgiel, no to kopią, nie? Wydobywać węgiel, w sensie takim, że wiertłem, nie? Fedrować. Urabianie salizny węglowej. Wydobywać węgiel, ja wiem. Wydobywać na kopalni. Keta, no to łańcuch. Pierścionek albo bransoletka. Najczęściej ketę widzimy na plażach, noszą takie złote panowie z dużymi brzuchami. Może od zegarka być. Na szyi złoto. Pod ziemią widzimy przy naszych przenośnikach taśmowych. Łańcuch nasz. Co to jak niwia? Coś mignąć, ja? To jest sposób na rozwiązanie czegoś. No to patent, nie? Ocyganić kogoś, knifem kogoś zrobić zawojicka, nie? Na skróty sobie iść przez życie, że tak powiem. Nif na otwarcie zamka i przykładowo robimy to szperhokiem. Sposób na coś. Jak warto kilo nabić na sztyt. To jest knif teraz. Sztuczka na boisku, którą piłkarz wykonuje. Sposób na głodę? Leży to czulik, no tak był zawsze, wichajster się go dało, nie? To jest wszystko, co nie wiadomo jak się nazywa. Przełącznik może być taki do światła na przykład. To jest taki szteker. Taka wajcha. Takie coś, czym można otworzyć wszystko. Takie łone, co się do łonego przyczepią. To jest śrubokręt. Nie wiem jak się coś nazywa i mówię, daj mi ten wichajster. Przełącznik jakiś, bliżej nieokreślony. O, to może być taką jakąś rzecz drobną. Znałem to słowo. Wichajster może być przełącznik. Jakieś narzędzie, łopata może, albo coś w tym kierunku. A nie wiem co to jest wichajster. To jest coś, co wystaje, za co się pociąga. Rodzaj gałeczki. Pozdrawiamy wszystkich. Gryfnie pozdrowiamy. Szczęść Boże, zapraszamy Na przyszłą Industriada. do kopalni Gujdów w Zabrzu. Gryfnie, trzymajcie się.